Malaysiaku, kemerdekaan hari ini adalah cinta kita yang percaya kepada Tuhan. Merdeka adalah cinta kita yang setia kepada raja dan negara. Berdiri tegap bersama barisan pejuang mempertahankan kedaulatan dari anasir durjana. Merdeka adalah cinta kita yang mengikat keluhuran perlembagaan di dadanya, yang menghormati kedaulatan undang-undang. Merdeka adalah cinta kita, bangsa Malaysia yang menunjang kesopanan dan kesusilaan untuk menjadi gemilang, cemerlang dan terbilang. Malaysiaku, laungkanlah merdeka dengan penuh rasa cinta, bersyukur kepada Tuhan dan melangkah gagah ke mercu jaya. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin habibina al-karim wa rasulina al-'azim wa syafi'ina yawmal qiyamah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saudara kaum muslimin sidang jemaah sekalian, pertama marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, yaitu dalam keadaan pada hari ini tuan-tuan kita melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala, segala perkara yang dibawa dalam risalah oleh junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sehingga saat ini sedang hadir sekalian, walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah wafat, tetapi baginda telah meninggalkan kepada kita dengan peninggalan yang cukup hebat, yaitu dalam keadaan pada hari ini ia merupakan sebagai panduan kita sebagai seorang muslim, panduan kita sebagai seorang hamba Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan pada hari ini dalam hidup yang penuh dengan kelalaian ini tuan-tuan, supaya kita sentiasa berada di atas landasan yang sebenar, dalam keadaan yang betul, dalam keadaan mudah-mudahan sepanjang hidup kita di dunia yang fana ini kita berada dalam keadaan yang dikatakan takwa yang sebenar, dan akhirnya mudah-mudahan kita tergolong di kalangan golongan mereka yang beruntung, mereka yang berjaya di dunia dan di akhirat. Saudara sidang jemaah yang dirahmati Allah,
Sebelum saya menyampaikan khutbah kita pada hari ini, sekadar saya mengingatkan khusus bagi diri saya dan kepada saudara sekalian, dengan kesempatan yang masih lagi pada hari ini, saat ini kita berada di tempat yang mulia ini, marilah bersama-sama kita dalam masa yang tidak lama ini untuk mendengar khutbah kita pada hari ini. Mudah-mudahan inilah sebenarnya tujuan dalam keadaan bagaimana dalam seminggu, setiap hari Jumaat dalam keadaan kita perlu mendengar khutbah. Tujuannya sebenarnya sebagai peringatan kita, sebagai ingatan kita berkaitan dengan keimanan, berkaitan dengan akidah, berkaitan dengan ibadat, berkaitan dengan akhlak dalam keadaan bagaimana supaya kita tidak lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan bila kita melangkah keluar daripada masjid ini dalam keadaan kita tergolong dalam mereka yang dikatakan memperolehi kebaikan-kebaikan ataupun faedah-faedah ataupun dalam keadaan keberkatan ibadat solat Jumaat tersebut. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, sama ada kita sedar ataupun tidak tuan-tuan, hari ini merupakan 1 Zulhijjah dan hari ini merupakan Jumaat yang pertama dalam bulan Zulhijjah bagi tahun 1435 Hijriah. Dan pastinya kita tahu dalam bulan Zulhijjah ini ada beberapa ibadat yang cukup besar. Antaranya mungkin ada di antara keluarga kita, sahabat handai kita, mungkin jiran kita yang pada hari ini dalam keadaan mereka menunaikan ibadat haji di Kota Mekah di sana. Dan juga dalam bulan Zulhijjah ini tuan-tuan ada satu ibadat yang cukup hebat, yaitu dinamakan ibadat korban. Dan mudah-mudahan dalam keadaan dua perkara ini kita tidak lupa apakah yang terkandung di dalamnya. Dan insyaAllah pada hari ini saudara sekalian, kita akan membicarakan yaitu berkaitan dengan ibadat korban. Setiap tahun kita melaksanakan ibadat korban. Bahkan kita menyaksikan perjalanan ibadat korban tersebut. Mungkin kita turut serta dalam penyembelihan, turut serta dalam keadaan kita melambah haiwan korban, kita membuat tagihan. Dan persoalannya tuan-tuan, adakah perkara yang berlaku yang kita buat saban tahun ini, adakah sekadar kita hanya yang dikatakan memperolehi daging korban sahaja setiap tahun? Bahkan sebenarnya tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, bukan sekadar kita membicarakan binatang yang dikorbankan, tetapi hari ini kita akan melihat apakah yang dimaksudkan dengan korban. Pengorbanan dalam hidup kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala dalam proses pengabdian diri kita, dalam proses memelihara dan menjaga kalimat tauhid. Pengorbanan kita dalam keadaan kita menegakkan ataupun menjaga akidah ini, agama Islam ini dalam keadaan yang terbaik. Persoalan-persoalan yang perlu kita fikirkan tuan-tuan. Yang pertama, apakah pengorbanan kita selama ini khususnya terhadap Islam? Cukupkah pengorbanan yang kita lakukan pada hari ini tuan-tuan dalam keadaan umur yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita? Contohnya mungkin hari ini dalam keadaan seumur hidup kita bersedekah. Adakah telah cukup sedekah kita jika digambarkan, dibandingkan dengan rezeki yang cukup banyak yang telah Allah taala anugerahkan kepada kita? Persoalan yang lain yang boleh kita lihat, kenapakah perlu kita berkorban? Kenapakah dengan berkorban tadi perlunya di sana keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala? Contohnya tuan-tuan, apabila kita melaksanakan ibadah korban, sama ada kita masuk sebahagian ataupun seekor, apabila dalam keadaan sembelihan binatang korban tersebut, ibadah tadi pasti kita laksanakan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bagaimana indahnya Islam tuan-tuan, segala kebaikan, segala manfaat daging korban tersebut kembali kepada manusia itu sendiri. Bahkan kita tidak meletakkan daging korban tadi di mihrab dalam masjid, tetapi dalam keadaan segala manfaat kebaikan tersebut sebenarnya kembali kepada hamba Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita melihat sidang hadirin sekalian, bagaimana Allah Taala menjelaskan dalam surah Al-Hajj,
surah yang ke-22 daripada 114 surah, yaitu ayat 37. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum kadzalika sakhkharaha lakum litukabbirullaha 'ala ma hadakum wa basyiril muhsinin. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud daging dan darah binatang korban ataupun hadiah itu tidak sekali-kali akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Walakin yanaluhu taqwa minkum, tetapi yang sampai kepadanya yaitu kepada Allah Subhanahu wa taala ialah amal yang ikhlas yang berdasarkan takwa dari kamu. Kadzalika sakhkharaha lakum litukabbirullaha 'ala ma hadakum. Demikianlah dia memudahkan binatang-binatang itu bagi kamu supaya membesarkan Allah kerana mendapat nikmat petunjuk. Wa basyiril muhsinin, dan sampaikanlah berita gembira, yaitu dengan balasan yang sebaik-baiknya kepada orang-orang yang berusaha dalam melakukan kebaikan. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, dan bila kita membicarakan tentang ibadah korban ini, saudara sekalian, tidak boleh tidak dalam keadaan kita akan melihat bagaimanakah sejarah pengorbanan satu cerita yang cukup hebat Nabi Ibrahim alaihissalam dan keluarga. Dan apakah yang ditunjukkan dalam keluarga ini, tuan-tuan? Dan marilah kita melihat apakah kebaikan-kebaikan, perkara-perkara yang boleh kita bawa dalam kehidupan kita untuk kita menjadi seorang yang berkorban yang hebat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pengorbanan dalam keadaan mengorbankan apa yang kita sayang pada hari ini, dalam keadaan tujuannya untuk mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan marilah kita akan fokuskan bagaimana dalam kisah keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam ini dengan penuh teliti. Mudah-mudahan dalam keadaan saban tahun, tuan-tuan, bukan sekadar kita memperoleh daging korban untuk kita makan, tapi bila kita melihat upacara ini sebenarnya setiap tahun mendatangkan, meningkatkan keimanan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pengorbanan yang pertama, bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam apabila Allah Subhanahu wa taala memerintahkannya meninggalkan isteri yang disayanginya dan juga anak yang masih kecil yaitu Nabi Ismail alaihissalam di padang pasir yang gersang, yang panas terik, dalam keadaan tiada sumber minuman, tiada tempat berteduh. Kita bayangkan, tuan-tuan, siapakah yang sanggup dalam keadaan melakukan perkara tersebut? Sebagai manusia, Nabi Ibrahim alaihissalam dalam keadaan juga merasa berat, tetapi dalam keadaan yang merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala, Nabi Ibrahim dalam keadaan setiap perintah Allah lebih besar daripada kepentingan diri sendiri. Pengorbanan yang kedua, saudara yang dirahmati Allah, Nabi Ibrahim alaihissalam sanggup merentas padang pasir daripada Palestin ke Mekah dengan tujuan untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala menyembelih anaknya Nabi Ismail alaihissalam. Kita bayangkanlah, tuan-tuan, dalam keadaan seorang ayah, seorang bapa sanggup dalam keadaan mengharungi padang pasir yang jauh, yang luas dengan segala kepayahan, tujuan untuk menyembelih anaknya sendiri, dalam keadaan tujuan semata-mata perintah Allah lebih besar daripada kepentingan diri sendiri. Pengorbanan yang ketiga, saudara yang dirahmati Allah, bila kita melihat Nabi Ismail alaihissalam dalam keadaan anak ini, tuan-tuan, bukanlah dalam keadaan dia lahir sahaja terus taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Persoalannya dalam keadaan bagaimana Nabi Ismail alaihissalam ini dalam keadaan dia begitu taat, dalam keadaan dia menyuruh kepada ayahnya supaya melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, sehingga sanggup bagaimana anak ini, tuan-tuan, seorang pemuda sanggup dalam keadaan kerana perintah Allah lebih besar daripada kepentingan diri sendiri. Dan yang keempat, saudara yang dirahmati Allah,
Satu watak yang tersembunyi mungkin pada hari ini kita tidak lihat, mungkin pada hari ini kita tidak tahu, mungkin pada hari ini kita tidak perasan dalam keadaan hebatnya kisah ini, yaitu bagaimana seorang wanita ini, isteri kepada Nabi Ibrahim AS, yaitu Siti Hajar. Bagaimana dalam keadaan apabila suaminya meninggalkannya bersama anaknya yang kecil di padang pasir. Dialah yang membesarkan Nabi Ismail AS, dialah yang mendidik Nabi Ismail AS. Tetapi tuan-tuan, hebatnya Siti Hajar ini, dalam keadaan sedikit pun dia tidak mengajar kepada anaknya untuk membenci ayahnya Nabi Ibrahim AS. Dalam keadaan apabila ayahnya bertemu membawa perintah Allah Subhanahu wa taala, anak ini terus taat. Dalam keadaan seluruh keluarga ini sedang hadir sekalian, daripada seorang bapa Nabi Ibrahim AS, istrinya Siti Hajar, dan anaknya Nabi Ismail AS. Dalam keadaan mereka ini seluruh hidup mereka meletakkan perintah Allah Subhanahu wa taala melebihi berbanding dengan kepentingan diri mereka sendiri, melebihi apa yang mereka sayang di dunia ini, tidak kira sama ada isteri ataupun anak mereka. Inilah tuan-tuan saudara yang dirahmati Allah. Dan jika kita melihat 4 pengorbanan ini secara ringkas, semua ini didirikan di atas dasar apa? Pastilah antara yang lain, kekuatan ini datangnya daripada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kekuatan dalam melaksanakan ketaatan ini pastinya tuan-tuan datangnya daripada keimanan yang kuat, yang utuh dalam keluarga ini. Dan kekuatan ini bagaimana mampu dalam keadaan melaksanakan sesuatu yang tak masuk di akal, yaitu mengorbankan anak sendiri, dan bergantung dalam keadaan inilah keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, persoalan pada hari ini setelah saya berpesan khusus bagi diri saya dan kepada sidang hadirin sekalian, apa juga peringkat umur kita muda ataupun tua, marilah dalam keadaan kita mempersoalkan persoalannya dengan umur ini, dengan nikmat, pelbagai nikmat. Sudahkah cukupkah dalam keadaan hari ini kita berkorban kerana Allah Subhanahu wa taala? Adakah lebih banyak tuan-tuan kita berkorban melebihi keluarga kita berbanding dengan Allah Subhanahu wa taala? Adakah kita lebih banyak berkorban untuk kerjaya kita, perniagaan kita berbanding dengan Allah Subhanahu wa taala? Inilah persoalan-persoalan yang sebenarnya bila berlakunya dalam keadaan perintah ataupun dalam keadaan kita menyambut hari raya Kurban. Bukan sekadar kita melihat binatang tadi dikorbankan, tapi dalam keadaan bagaimana pengorbanan dalam diri kita tuan-tuan, dalam keadaan untuk mendekat diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya bagi yang muslimat di luar sana, mungkin dalam keadaan mereka ingin memakai ataupun memakai tudung menutup aurat, panas sedikit, rimas sedikit, ia bukan satu perkara yang sia-sia. Ia semua dibalas dengan ganjaran yang cukup hebat daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya hari ini kita mengorbankan masa kita dalam untuk melakukan kebaikan, ia bukan satu perkara yang sia-sia tuan-tuan. Ia dipandang besar oleh Allah Subhanahu wa taala. Seandainya pada hari ini dalam keadaan kita mengeluarkan, menginfakkan harta kita bersedekah, walaupun ianya sedikit, ia bukan satu yang sia-sia. Ia akan dibalas dengan balasan yang cukup hebat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bagi akhir khutbah kita pada hari ini, marilah saudara sidang Jumaat yang dirahmati Allah, mudah-mudahan dalam tahun ini, dalam kita menyambut ataupun kita melaksanakan korban pada tahun ini dan seterusnya, mudah-mudahan memberikan kepada kita dalam keadaan apakah pengorbanan kita, kenapakah kita perlu berkorban kepada Allah Subhanahu wa taala, kenapakah korban ini perlu ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Pasti di sana ada hikmah yang cukup banyak yang Allah Subhanahu wa taala sediakan kepada hamba-hambanya. Sekiranya pada hari ini tuan-tuan kita ingin bergelar yang dikatakan muhsinin, yang dikatakan dalam keadaan mereka yang sentiasa berusaha untuk dalam keadaan melakukan amal kebaikan. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dhikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum.
ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروا فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah wa kunu ma'as shalihin. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, sekali lagi sudah saya berpesan khusus bagi diri saya dan kepada saudara sekalian, marilah bersama-sama kita dalam keadaan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita memperteguhkan keimanan kita, marilah kita memperteguhkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ke atas risalah yang dibawa oleh junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita yakin dan percaya apa yang terkandung dalam Al-Quran Al-Karim merupakan kalam Allah, wahyu Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita yakin dan percaya tuan-tuan, segala apa yang datang daripada Allah semuanya yang terbaik, dan pasti tak ada yang lebih baik melainkan yang datang daripadanya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sekiranya pada hari ini dalam keadaan seumur hidup kita, ahli keluarga kita semuanya mengamalkan segala apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dalam keadaan kita memperoleh barakah, keberkatan dalam hidup. Walaupun hidup kita, gaji kita yang sedikit, tapi dalam keadaan Allah Ta'ala memberikan nikmat ketenangan, dalam keadaan Allah anugerahkan anak-anak yang soleh dan soleha, isteri yang terbaik. Dalam keadaan inilah tuan-tuan yang sepatutnya pada hari ini kita mencari hidup ini, yaitu redha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dalam keadaan kembalinya kita kepada Allah, dalam keadaan redha, dalam keadaan Allah Subhanahu wa taala, sewaktu itu dalam keadaan redha datangnya kita kepadanya. Wa'alamu anna Allah Subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a bi nafsi wa sanna bi malaikatin musaffihati bi kursi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzil rahmatan salatina al-kiram wa ulatil muslimin al-idham alladhina qadaw bil haqqi wa bihi kanu ya'dilun, wa khususan ala sarifatul baginda yang di-Pertuan Agung Malaysia. Allahumma ja'al Malaysia wa sa'ir biladil muslimin thayyibatan aminatan mutma'innatan rahiyah. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan, Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan wa zaman warfa' anhum wal bala wal harba wal i'tila. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa hidal mu'tadin al-zalimin wa dabbir a'da'ika 'ada'in wa sunna 'alaihim ya rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha yadhkurukum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu fa inna dzikrullahi akbar.